Адыгэбзэм ауэдизкӏэ куэдрэ дытепсэлъыхьурэ адыгэм жытӏэ хабзэщ. ӏэфӏ къыщӏэнэжакъым щыжытӏэ щыӏэщ. Абы дызэрытемыпсэлъыхьа щӏыкӏэ къэдгъэнэжакъым. Кӏуэ адыгэбзэр пщӏэну зэрысэбэпыр, абы теухуауэ щэ лъэпкъыбзэр, лъэпкъ хабзэр ищӏэу сабийр къэхъунымкӏи, зыгуэркӏэ зыхэт цӏыхухэм яхэзагъэу, лъэпкъым бзэр ар бзэ къудейкъым, ауэ сытми щэ зыгуэрхэр зэрызжраӏэ, мобы кӏуэ, мыбыкӏэ къэкӏуэж жаӏэу апхуэдэу ар къудейракъым, а коммуникацие жыхуаӏэ къудейракъым бзэр щӏыщыӏэм. Бзэм куэд хэлъщ, бзэм лъэпкъым и губзыгъагъэрикӏ, и тхыдэ къекӏуэкӏарикӏ, и философиерикӏ, псори абы хэшыпсыхьауэ хэлъщи, а бзэр нэсу имыщӏэмэ, сабийм а лъэпкъ къызыхэкӏамкӏэ и губзыгъагъэ хэлърикӏ, и ӏэфӏри, и къекӏуэкӏыкӏари апхуэдэу имыщӏэу къэнэнкӏэ хъунущ. Мис абы къыхэкӏыу лъэпкъыбзэр пщӏэным сэбэпышхуэ хэлъщ.